Tina jadi korban. Kasiannya dia. Jahat itu orang-orang yang udah ngegosipin. Kita makan dulu yuk. Ntar dulu, Singpi lagi OTW kemari. Gue udah lapar nih. Abang sabar ngapa sih, ih? Ntar kalau kita pindah-pindah posisi, kasihan sih. Tanya aja sama Pak RW, Mak. Mana Pak RW-nya? Loh, kemana Pak RW-nya ya? Siapa yang nyebarin gosip? Hansip Mamat, Mak. Ampun. Oh, lu biar keladinya. Ampun, Mak. Nggak lagi apa-apa, Mak. Oh. Ayo, Mak, kejar, Mak. Kejar, Mak. Hah. Yuk, lu bantuin gua dong, yuk. Kalau yang ini aku nggak ikut-ikut, Mat. Kalau begitu, lu bantuin gue. Siapa? Ayo, Mak, terus, Mak. Udah diam. Assalamualaikum. Bu. Ibu. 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 Bu. Assalamualaikum, Ibu. Pak. Mana kemana sih? Halo, Assalamualaikum. Ibu di mana? Gimana? Mahal nih gue bayarnya sama si Rusdi untuk nulisnya. Des, tau gak lo? Omanya Indri itu dukun. Jangan-jangan Oma memang beneran punya ilmu. Lu nanya atau berharap? Jangan-jangan kita ada yang jagain. Ih, ngomong apa sih? Pakai jaga-jagain. Serem tau. Lu ah, udah tahu juga dia takutan. Ya siapa tahu, bayangin aja coba. Tuh. Hei, lu belum jawab pertanyaan gue. Yang mana? Yang tadi. Yang gue ngomong. Lu nanya atau berharap? Oh. Kalau nggak gue jawab, nggak apa-apa kan? Tuh kan, semua gara-gara hoak. Iya, gara-gara gosip, Tina jadi korban. Kasiannya dia. Jahat itu orang-orang yang udah ngegosipin. Kita makan dulu yuk. Ntar dulu, Simpi lagi OTW kemari. Gue udah lapar deh. Abang sabar ngapa sih? Ih? Ntar kalau kita pindah-pindah posisi, kasihan si Impi nyarinya susah lagi. Tapi gue nggak tahan. Gue perut gue udah keroncongan banget. Gua, Ih, ntar dulu, abang sabar kenapa sih? Ih? Permisi. Tuh. Permisi. Wah, lagi ngapain kalian? Turun. Udah pada tua, nggak malu apa? Lu nggak sopan sama gue ya? Bapak yang nggak sopan. Masa udah pada tua pacaran berduaan di mobil? Ini bini gue. Bini gue. Gue lakinya. Tahu lah. Ya udah, Pak. Coba lihat KTP-nya. Waduh. Ini tas lo. Lu emang kebangetan lu ya. Gue laporin komandan lu dipecat lu. KTP lu juga. Nih, lu lihat nih. Muhyiddin. Orang kampung Tanah Baru. Lo tanya semua orang di kampung Tanah Baru, kenal siapa gue. Ya udah, Bu, KTP-nya, Bu. KTP lu? Bang, KTP-nya kagak ada. Nggak kebawa. Ya udah, Pak. Kalau gitu ikut saya ke pos. Apa-apaan sih lu? Ah, berani pegang-pegang gua. Gua telepon polisi ditangkep lo. Ya udah, Pak, bagus. Kebeneran. Telepon aja, saya juga mau telepon polisi. Ayo, Bu, turun. Lu nggak sopan lo bini gue ya. Pak. Ini mau ngikut saya secara baik-baik, apa saya paksa nih? Lu bener-bener nantangin gua kayaknya ya. Lu dateng.